Ya cɛ gua cɛ kɔn dial ner wä dial ti kɔn thin. Ruac mi cek cek. Tëk rɛw ti goro bi kɔn kɛ correct. Number one, ala kɔn mi ŋɛth kɔn ɛ ɛn ɣöö run bɛ tekɛ cäŋ luɔk mi ba raan luk kɛ tin cɛ lat. Dueer kɛ kɛnɛ cuŋkɛ kiɛ gɔy kɛ kɛnɛ jiäkä. Kam ni raan duŋ gua̱a̱dɛ kɛnɛ duŋ jiɛɛdɛ ɛn tämɛ. Kodi rɛw ti ci kɛn wä kɛɛl. Mi bi raan mi gɔaa lat bi kɔn lar i̱ Kuoth lat ɛmɔ bi kɔn appreciate ni Kuoth. Kä bi raan mi jiɛɛk lat bi kɔn bɛl i̱ cɛy-tan. Rɛw ti ci kɛn wä kɛɛl. Ko raan wä ba thiec kɛ duɔɔr bɛ yik independent kä bɛ yik tekɛ power to decide on it. Jɛn ba kulɛ wä thiec kɛ jɛ mɔ. Therefore go̱o̱rɛ jɛ banɛ raan ɛn tämɛ mi ŋɛth kɔn ɛ run ba raan luk kɛ cuŋ kɛ kɛnɛ dueer kɛ tin cɛ lat kiɛ gɔy kɛ kɛnɛ jiɛk kɛ tin cɛ lat. Tin gɔw ti raan lat ɛn tämɛ kam ni kɛ jɛ. Nɛ mɛ lat jɛ kui̱ ŋukä tëë kɛ man di̱i̱t mi ci ruac kɛ kɔr ni da̱ŋ rɛw ti ci wä go̱o̱rä gatdɛ. Kui̱c gua̱a̱n ti gatdɛ thi̱n gatdɛ jiɛn ni kɛ 2020. Kui̱c gua̱a̱dɛ. Cɛ ruac ca video ni mɔ ca share ni ti ŋuan ci gatdɛ jɛ wä jek ni kɛ Khartoum. Mi ci gatdɛ wä respond nɔ ci ru nɛn ti ŋuan ci lɔc na tɛth. Ca lar Kuoth thank you. Ca wut i̱ cua lɛ Mark Zuki yɛ ku ŋa̱t i̱ mi ku Facebook lɛ create. Kan appreciate. Nɛ den cua lɔ ci video share. Bi kul bi video ku lɔ cop kä man gaar mɔ. Kan ka appreciate. Nɔmɔ lar jɛ kodi raan kam ni jɛ dundɛ mɛn cɛ lat ci Mark Zuki mi kɛnɛ Facebook mi kɛnɛ lat. Thilɛ gua̱a̱th mi dee man di̱i̱t mɔ ruac thi̱n. Kä thilɛ gua̱a̱th mi dee gat ɛmɔ jɛ wä liŋ thi̱n go̱o̱r manɛ. Ɛ lat Mark Zuki jɛ ni mɔ. Mi kanɛ share ram mi ku video record kä man di̱i̱t mi kɛnɛ share ba bi jek ni ti kɔkiɛn kä kɛn ti kɔkiɛn bi lɔth. Dɔ̱ŋ ci gat man di̱i̱t cɛ dee jek. Ala wä rɛw ti ci kɛn wä kɛɛl. Mu kɔn wä appreciate ni Kuoth. Kɛ mi ci raan ɛ lat ci kɔn bi kam ni gua̱ndɛ. Kɛ kɔn run ba raan thiec kɛ duŋ gua̱a̱dɛ kɛn duŋ jiɛɛdɛ. Dee jiö rɛw ti ci kɛn wä kɛɛl ku contradict. Go̱rɛ jɛ ba raan kam min cɛ lat ɛn tämɛ. Mi ŋɛth kɔn ba raan luk kɛ min cɛ lat. Ya nɛmɛ dee lar kɔn ɛn wä lɛl jɛ nɔ ala ta̱a̱n ca gɔr. Kä Baibul kɛn Kuran. Ci jɛn thuɔkdɛ ci jɛn ruac jɛ lat Kuoth ala Kuoth mi go̱o̱r ɔ kui̱c appreciate. Ku appreciate kɛ natural environment in cɛ cak plus human being in cɛ cak kɔ bɛ exist. Natural environment kɔ kui̱c kɔnɛ cɔlɛ supernatural power. Cɔlɛ whatever name guic mɔ kɛ jɛ cɔlɛ kɛ jɛ. But mɛ lɛ raan ɛ käm ni jɛ ɛ nyɔk ni mɛ nyoth kɛ yɛ wä ba i̱ jiök thilɛ mi di lat ɛ ni Kuoth. Ɛ ɣöö di ca go̱r ji̱n bi buɔ̱m in ci Kuoth ɛ cak rɛy system kä pua̱nydu, ŋi̱ethdu, ala cärku, puɔ̱nydu, spiritually, tin kɔ̱kiɛn diaal ca go̱r bikɛ use. Nyuɔth ji̱ ɣöö dɔ̱ŋ ti mi ci Kuoth ɛ bɛl päl mi kɛn ɛ lath kä rɛy pua̱nydu, rɛy cärkädu, mi dɔ̱ŋ mi buk lɔ lim kä jɛ. Kä thilɛ jɛ, Kuoth thilɛ mi cɛ reserve. Kuoth ciɛ ji̱ tiɛɛl in Kuoth in thuɔ̱k. Thilɛ mi cɛ reserve mi ba kulɛ wi̱i̱ a liɛm kɛ kä jɛ. Ci Mark Zuki jɛn ci Facebook create kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci important technology cikɛ invent. Thilɛ mi ci Kuoth a kam kä go̱l kä ci te ri̱w nɛy ni ŋuan kui̱ kɛn nɛy ti tɛth ri̱i̱t nhiali, tɛth telephone lɛl ŋu. I̱ dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi ci Kuoth a wä kam kä mi thiec apart from natural ŋa̱t creation ci cakɛ. Kä ci jɛn. Nɛ mɔ bä run bɛ gatdan ci thuɔ̱k kä computer science mɛ dɔ̱ŋ dee guic run. Imɛ ca lat raan mi ci ɣän bɛ lat bɛ wä limit. Bɛ guic nɔ ni mi ram mi tëk wisdom mi dɔ̱ŋ extra mi ci Kuoth a wä kamɛ mi ci jɛn something natural mi tek ni diaal. Nɛ mɔ jak ni kɔn kɔ ci kɔr bä ŋa̱c kɛ kɔn ŋa̱ni. Ŋa̱cni jɛ wä nɛ te diaal tɔ lɛt kä raan. Thilɛ mi ci Kuoth ɛ mat thi̱n. Raan Kuoth cɛ cak ni raan ko cɛ raan cak nɔ mi ku wä nyuään ku rɔ wä luäŋ kɛ lätdi kä ku rɔ wä lɛl mi go̱o̱ri ji̱. Ɛn raan ti kɛ luaŋ ɛn I remember mi dan kä Bonga cir mi kuɛla 2004 wal 2000 ŋu. Jɛn ŋu ru duk ni kä Bonga dan. Tëëkɛ wut duk mi ci, Mi ci telephone mi ci developed, mi ci invent kä Boŋga ŋuandan network. Ala ruac na ji̱ Boŋga. Cuɛ CD bä mi jiath cuɛ kuac. Cuɛ lɛt ala CD. Cua interview ni kɛ Ethiopia television. Kɛ time mi dan. I remember dɔŋ dee ti ni tekɛ bɛl dee ŋac. Cua bi naŋ ŋar mɔ ji̱ Harar cua naŋ ka Addis. I don't know where it end up thin and tɛ. Ciɛ jɛn ɛn ɔmɔ ɛn ji̱ Africa ni duŋ mi cikɛ cok i̱ ji̱ Ethiopia ci wi̱c na dhi̱t kɛ time i̱ dan. Kiɛ ji̱ South Sudan dee mal naŋ ni jɛ dee moc guam dee wä lath thi̱n dee jaŋ ni kɔ ba go̱o̱r kuak tin dee lɛt kɛ dee gaat kɔ̱kiɛn ŋi̱eec. Jɛn ta̱a̱ la ŋɔak invent kɛ jɛ ni dee la ŋɔak create cir kɛ kɛ bil. Ci wä ci gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ ciɛ jɛn. Ɣöö mi wi̱cdu mi lɛt ɛ ŋi̱c duɔ̱ɔ̱p ni duɔ̱ɔ̱r lat kɛ jɛ. Mi use wi̱cdu. Ci ŋa̱t din nɔmɔ. Kam ni credit, kam ni jɛ raan, jɛn ban rɔ ŋa̱c ɔ. Cin walɛ mi ci raan, mi ci mi gɔaa lat. For example, tek ci ciek ca bɛr kä Gambel kɔn in te ci wä mi nyal yac mi. Mi ca no̱o̱ŋ duel wal te critical condition, cɛ doctors ni ti gɔw cɛ kɛ jek duel wal kä Gambel, ti riwdiɛn gaat nuɔri. Ca gat kam raar ji̱i̱dɛ, ci gat tek ca la thik glass kä ca puɔ̱nydɛ ca moc kɛ wal. Appreciation mɔ dee kɔn a kam doctor ni cɛ wä lun wä ni nɛ ci kɔn kuoth, gak thilɛ kuoth. Kam ni raan pek latdɛ. Mi ɛ kuoth rɛɛdɛ mɔni, ɛŋu cɛ gat luaak mi ci thok sociology, ɛŋu cɛ yu naŋ a bɛ wä rɛt. Ki ram mi ci thok anthropology, ki ram mi ci thok agriculture. Ɛn rɛɛdɛ nɛ ti ci thok la doctors ni. Ma wä ca ŋiɛc kɛ jɛ nɔmɔ, kä ci kɛn plan wä bi kɛn yik lat. Jɛn ta̱a̱dɛ, kam ni ram, kam raan min cɛ lat. Ëë ci kuoth mi lɛl, ëë kuoth lɛl mi raan bi kɔn rɔ kul, ci kɔn lɛr rɔ la rɔ both ni. Mi ci mi gɔaa lat bi la rɔ, ba la rɔ yɛ kuoth. Ca käm ji̱. Ko bi gaat kɔŋ, ci gaat kɔŋ mi kɛn ŋa̱c doctor walɛ cɛ raar rɛɛd, ëë wut mi cualɛ nɛ. Cɛ raar luɔ̱ŋ rit. Gaat mɔ run bɛ gɔ̱a̱r bɛ go̱r, bɛ mi lɛny wut mi bɛl la. Ban mi wa wä jiökni yɛ kuoth lɛl mɔ. Gaat mɔ run cɛ capacity ni te rɛy puɔ̱ny ni cɛ bi use, mi te wi̱i̱dɛ. Ku kɔn blɔŋ rɔ kɛ jɛ. Kam na raan luaŋdɛ. Ɛ ta̱a̱ ti kɔn tetet kɛ jɛ mi ni ciaŋ mi ka̱n kuoth kɛ, mi ka̱n kuoth kɛ, kɛ la cie ca lo̱k ni kuoth. Nɛ mɔ a jɛn yieen ɛn ca yieen ŋi̱than, i̱ ko ca wee mi thilɛ mi ci kuoth lɛl, mi kɛn kuoth lɛl i̱ bɛ, i̱ thilɛ mi ba luäŋ raan. Ɛ jɛn nɔmɔ, kä cie jɛn kuoth nature cie jɛn nɔmɔ. Kuoth kuc ɛ la̱r thank you, wala ci la̱r thank you, thilɛ mi rep kä thilɛ mi ŋo̱o̱k kä ji̱. Ci rɔ ko cakɛ ji̱ kɛn yɛn duɔl yɛn jɛ cakɛ, cakɛ ji̱ kɛ carɛ kä ruaadɛ voluntarily. Ŋuɔ̱t bä thil mi go̱o̱rɛ jɛn ɛn ca lar mi dan wa tëëkɛ yɔ̱ŋ mi ci lar mi gɔaa lät rɔ mi jiäk lät rɔ. Therefore ji̱ lät ɛmɔ mi wi̱i̱ lat la mi jiäk ɛ dundu, wi̱i̱ lat la mi gɔaa ɛ dundu. That's it, ji̱ la responsible kɛ jɛ mɔ. Cin tämɛn ciek mi kuoth ci ɛn mi kɔn min lar ni ci kuoth ci intervene, human being jɛn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n yar kɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n rial kɛ mɔ. Cin ciek ɛ ca bɛr kɛ Adɛ Babai. Ŋäc jɛ ɛn kuoth ɛn ɛ guic jɛ mi ba̱r jɛ ŋu kɛn dɔw yu kɔl puɔ̱ny ni mɔ. Cu dɔw lɔ pen puɔ̱ny cik cu kulɛ ben wei bɛ kulɛ ben rɛɛt ni jɛ duel wal i̱ jɛn ba kulɛ wei ci kuoth lɛt ɔn. Kä ciɛ jɛn. Mi dan mi ca bɛr gua̱a̱r dɔŋ mi cikɛ wan thuɔ̱k kiɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi thil kim ci jɛ li̱w. But ko ca bɛr rɛy rɛɛ gua̱a̱r mi tekɛ kim cɛ mal cup duel wal ca gat wä rɛɛt ja raar ca puɔ̱nydɛ wä tui̱t. That's it. Nɛ mɔ ŋa ɛ lat technology kä kɛnɛ doctors in te kɔn in ci lɛt. Bä ka ji̱n mi ŋi̱eeth jɛ ŋi̱eeth in lät ti ŋuan in kämɛ kuoth ji̱. What next? Ɛŋu dɔ̱ŋ go̱o̱r mɔ lɔ̱ŋ ɛŋu ca kɔn ŋi̱eec te tet in ɛ kɛ wä kuoth mi kɛ raan wä kuoth la cie ci kuoth jay ɛŋu. Ɛmɔ cɛ ŋa̱t ɛ nyɔk tëëkɛ question tëëkɛ ŋa̱t ɛ dɔ̱diɛn. Wa ala ŋi̱eeth tëë ni ti lar ɛ ko cɛ lar the power of brain. Tëë ni lar ɔ brain cakɔ kuoth thilɛ gua̱a̱m bɛ thi̱n kɛ ŋu kɛ ŋu ŋäc ŋuani bɛ kɛ kuoth cɛ kulɛ cie. Cɛ lar i̱ ci cak kuoth. Ci ɛn te dee lar i̱ brain ni lar mɔ kɔn i̱ dee teni te lar i̱ Bible i̱ ci gɔr kuoth. Kɛn kɔn i̱ dee lar i̱ brain i̱ cak kuoth. But yɛn kɛ according to Bible, ŋäc ŋuani ci kuoth ŋun mɔ Cɛytan. Kuoth thuɔ̱k gɔaa ba lat. Ɛ ŋäc ŋuani nyin kual cɔl i̱ duer i̱ dee mɛ wa ca Jesus bi näk ɛ jam. Kɛ ɣöö ca mi jiɛ ŋa̱c kɛn mi gɔaa. How does it make sense? Which mean God thilɛ plan ko dee ran ŋuan ŋa̱c. Ko ji̱n mi kui̱ci dee kä mi jiɛ kɛn mi gɔaa, ci ri kɛ gat mi tɔɔn ti pɛth bakɛl. Ɛn ɣöö ci dee kä mi jiɛ ŋa̱c kɛn mi gɔaa ni jɛ la duer dee. Mi kuɛ la duer ku yɛn lar di ŋun kuoth. Okay, mi yɛn ɔ lar ni ŋun kuoth nɔmɔ. Aw, ŋu kuɛ la duer di. Dɔ̱ŋ di yɛn wä lar ko ɣän ŋa̱c jɛ riw Christian tekɛ kɛn sɛr ti ŋuan ko. They don't want ko ba wee ci ran Bible, ci ran lɛl. Ɛn mi luɔ̱ŋ kɛn bi kɛn yi ɣɔn ko big reason create to convince people. Okay, mi wa wä lar nɛ yɛ cap kuɔth bɔ. Ɛn wee bi Cɛytan ben nɔ. Why? Kä mi kɛ cap kuɔth ŋut kuɛ la duer kɛ jɛ mɔ. Mi kuoth ko plan wä ba dɔ jiɛth camun. Bi Cɛytan lɔ ben bi ran bi inform bɛ ŋu bi lɛl. Why ŋu ɛ duer kɛ jɛ mɔ. Mi ɛ cap dɛ. Kaw ram mi kui̱c dee kä mi jiäk kɛnɛ mi gɔaa. Dee ley dee kä moc kɛ ciöt di. La wä Bible kɛn Quran, I'm very sure in some years to come. Ba kä kuɛn la wä cär kɛ drug kɛ wä kɛn yɔŋ kɛn na. Wä ku kɛn na la yɔŋ kɛ yɔŋ mi gɔaa mi jɛ la kɛ bi in di clean. Kä wä na kɔ office ni kä gɛr na kɛ thɔr biɛli. Ku ji̱n mi lat wä kui̱ ran dee kä mi gɔaa kɛn mi jiäk kä bi lar nɛ nɛ ci ran ley cɛ kɛ cak dit cɛ kɛ cak ciöt. How is it make sense? Kɛ rɛw tɔ̱ mi ci wä rɔm mi kä mi lar jɛ nɛ nɛ Kuoth lo̱k evil kiɛ lo̱k cap jiäk. Kä bi lar kui̱c mɛ ci Kuoth i̱ cɛ mi jiäk cap ci kɛ mɛn ca lar kä Isaiah ciök jɛ, jɛn ŋuan wi̱cdɛ dhiec bɛth bärɔw. Ɛn ɣöö Kuoth cɛ evil cɛ create. Ji̱n di mi lo̱k di create. Kuoth mi lo̱k evil, why he created evil? Kuoth wala naath ɣɔn ɛ ko bɛ ŋa̱th kulɛ thɛm. Ci mëë cɛ jɔp cɛ thɛm. Kä wa Kuoth i̱ cɛ na, i̱ cɛ raan ɣɔn ɛ. Min moc ji̱ riɛk i̱ bek kä ji̱. Wi̱i̱ tɔ̱ cikɛ nyiŋ yɔ̱ŋ. Cikɛ tetdä na yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ba wec raan yɔ̱ŋ ɣöö mi ci ruacni cikɛ guac. Min pay lat kɛn min dɔ̱ŋ mi cikɛ bi rum jɛ la riɛk. Therefore guiɛ jɛ cuan rɔ yiɛn kɔn ci dual lo̱ŋ ti mi nan kä ci ɣöö i̱ ti ɣöö bath raan ji̱n lat mi ŋäci. Thil ɛ ŋa̱t di. Kuoth tekɛ Bible ciɛ jɛn Kuoth in thuɔ̱k i̱ cak kɔn ciɛ jɛn. Thil mi ci mi wi̱i̱ cuɔ̱n thuɔ̱k lat ciɛ inäk thil mi thil ram näk. Kuec ci thuɔ̱k lat thil i̱. Thank you.